Longer ke PCC tong penjok pirang ke me ke pha lakhain ko rapho ni lip MEC constituency ke parlo kalamati a hithia long longer ke Congress committee a PCC atum pirang ke me ke phapon Karbi Anglong Autonomous Council along MEC kili tomo nang ke jab na ke bok bom penjok pinang an ratchari asong atum dodi sang se sai ki klem pang cheng pon bom lo lasong thak thak se ni le balong to labang so tumo nang jap tang lo bini por phai anerlo isiraje timalom kalamati a hithia long longer kep APCC tum perang keme phapon labang so me long kachitong laki borjan PCC pen sarsing terang risaki di pen hartang teron langso mi pi pen anondo inti Lawrence teron longsing inti ramrong pi dorsing terang hinareng ma atum chetong dun nerkep Congress committee APCC atum kehang pon laki kebang ji MEC election hut nile balong ahemarit kithir kluk lapen ke aprang pen dak Congress along sai ki claim ka chipiduk nai bang pu fansi kebang ji MEC election hut ticket piponang ji pusi angsong ki ja sumrong hang roton iti lapen pinang an ke theki dinga to apan juniri pon pedu lapen jong si nile balong ahemarit kawe mate konan ni pen kebang abang pu panjong si ticket pipondet pulutang te kebang ji MEC election hut ke longer kep APCC atum pen ke alangli phan vote pipon tekte mate kam hai hui chera mo tekte pusi alangai tum pachini pon jogela pen Philip Tisu utiki news Karbi Anglong si ditung presiden lo ditung ke komite pathik do tasi pini kinang sot media long ke patidu ni hang dah lo athe ke non ke bangi la MEC election phansi pini kinang sot tu ke chingwai tasi ne kinang sot ke chinuri ke la polo athe ke nilitum candidate phansi tum chingwai polo athe ke kedam tangata nilitum Congress putha hepila tasi non ka na ke nilitum nilit koi pen MEC non che tawjuni tasi gangso MEC local candidate lo la candidate ba ke nitu puno athe ke josi local candidate josi nilitum khan nang recipe pi puro tangte nilitum kam tem sungkung ko tasi ke sangsot ke tunuri la hello mondor Dilip Mondor Congress committee presiden lo Sir Jonathan Terang dapen parta bukan in charge lo Sir Rotoniti dapen parta district presiden lo Sir Sumrong Hang alang litum ta matha pami pele nitum han tiket lo dipinang po halo nitum ini kecuduri kenang sot ke tasi natum ta kadok kadang matha no nili pakam ke claim miseni phan nili blong paching thuri phan pro de nitum ni di dong ni si candidate pinang po dong si natum thingsong pen nang to lo prang te thingsong ke danil tum nili phan ke ang chini ni daji ta alang li kam claim ta ang chini daji tasi ni tum kaduri mone kasik sak to yi tasi na dong si nitum phanang matha putang te local candidate nang pipinon ke tum kam claim misan tasi na tu phan media long ni dah lo jongsi na tum thingsong pe jongsi candidate nang tidak putang te ni tum ni liberat mate ni tum PCC ta ati don dun thekdat ko kam lem thekdat ko athe ke ni tum ka chepa chini pen dang lo ang ton pen dang lo pe tum dak ke tum nalimen pa chini pen dang lo ni tum ta kam pen mudak ko jongsi local candidate ko te ni tum da ko ke ni tum kasi di tek pachini kala hello media lo kalang kan doi kan ni ni klang pa ni chipilon ni tum la ini ni ya kodamati PCC presiden ni dalam klaim bom nasi milimen ramai pi dari presiden ini ni tum kenang sot ajoding koi tadi tum ni barada nam ke mangkon PCC tum ni so nazwi ki han on akela no lasino yang tum MEC di jin haramo ini tum kini dia tak lama cinti kan malam ni lebaran harap ke hang ke malam ke tang kang tung lo lasi ini ni tu madak PCC nerket ni ke hang harap ke hang tei pen cepat lang pen klaim lo dah lasi non ke langji MEC kini datang ni tum kecenduri pon kang tung lang lo ini tum dak lokal kongres klaim la ba bang tu kementu kan ni kecepatan tang tum do
alang itu masih itu piniar nih tak ini barat ke kongres barin ke itu dam itu cini pasti labangso ake duthit ake krem si kodok hit ake itu mencenglok alang itu darat dan kelang atum ni dong ta leadership tum do halang itu ma fan itu piniar nih badak PCC nerkep aning ke hang apeng dan itu sama sama fan mana cuma itu tum lo jenon milik MCC Presiden sa Jonathan Terang panin tum Junilo alang istamila non itu alam putar star Pakajan in charge sedang di sar toning tialong sedang salam ni kon inong ko rapin sama kasa ko dire tum nilip akang cira alam aputak sing sar toning di sam long salam ni tum pan ardini pipon pen district along sar district president sar sumrong hang pamili chunchunri party lo labang salam ni tum kimang alam ni tum labang salam kang cira alam ni tum pinang chanda lo labang salam kang cira na thalong na tum pan chunri bikhe ni tum salam RD milik pipon tok positum pini na chunri lo lasi labang so non kerang je mesi kile labang pu ni de labang ni tum konane na tum pen mo bacham dholot pen song pen konane monit tum to lo monit tum ni le barar ke labang so ni tum kam ke kongresan na kam ni tum plan non dikhe jina ke ni tum pini plat alam ni thamlo lasi jong sini tum ni le barar ni sitik alam pen na tum kan chi nang chi pide pen nang en pon pede ko en boni tum pan ni le barar ke kongres na ni atai na piri pen tum adai an e lasi ni tum akimang bangke dan ni kongres long chi bak dus kan tum dak kai ke kidukis tum dagarat pan kelang le tum do ni le tum do alang tum ke hang along akimang ni tum pan